Ертеңліктегі эфирді ноғай тілінде берулер. Бардыр адлар, бұн дүйсенбі, күн яқшы осын, ямағат. Ноғайдың ар бір айту тақпағында терен ой ақыл сөз ясырнады. Халқымыздың асыл сөзі, манелі сөз, малдан артық деген берумізде. Яқшы атқа бір қамшы, яман атқа мұн қамшы. Хорошей лошади довольно одного удара кнутом, а для плохой и тысячи мало. Қамшыды сілкалмаған өзіне тигістер. Кто не умеет погонять кнутом, тот себя задевает. Атты қамшы өлтірер, ерді намыс өлтірер. Лошадь может убить кнут, а мужчину – совесть. Ноғай тілі еңде ярасықлы түрік тілдердің санына кіреді. Ярасықлы болғанан басқа ол айлақ бай тіл. Өкінішке тіліміздің көп сөздері йойылып мұтылып барадылар. Солардың бірекеуін еске салайық мұратта ноғай сөзлігі деген рубрикамызды әзірлегеміз. Ноғай сөзлігі. Алдаспан. Прямой или изогнутый, обоюдоострый меч. Кылыш. Сабля, шашка. Булат. Сталь, булат. Камшы. Камча, плеть, плетка. Текне өнерді бізге игі хабар келді. Францияның бас қаласы Париждің музейлерінің бірісінде ноғай яратушылығының көрсету ашылды. Онда кімлердің құлқылар көрсетілген ақында бізге Қараша Черкес Республикасының сыйлы суретшісі, Черкесктің суретлеу мектебінің тамадасы Юрий Карасов хабарлақ. Қош келдіңіз, Юрий Бабекович, бізге студиямызға. Күн яқшы болсын. Сау болыңыз, шақырғаныңызға. Юрий Бабекович, мне Алимет хабар алып кедіңіз, Францияда, Парижде, музейлердің бірісінде ноғай суретшілердің көрсету ашылған. Сыраждин айелімен қызы, пішесі, әкілие әзірледілер Парижде, Францияда сөйлескөнер ноғайлардың саулай байлағын көрсіпеге. Сыраждин бізім байрақты болып сөйлегі, онда білесіз көтіріңізді. Соңнақынан не болақ, и болақ болса, сізді кірісіп, сонда участие етіңіз дедім. Ашару деп неттім, ердім деді бір алты құлық, электронный береді сөйле. Бірару болын сөйле, бармаға керек ту, төгілер сөйтіп, еттік те сөйтіп ердік. И айтылар, бірінші июльде ашылақ деді. И алтыншы июльде презентация болек, то есть жиядлар мында икон сок нермен связаны посольства дейді, ноғай диаспорада, онда көп ноғай, оказывается, көп байласқан. И сообщесі әкілия бек көп еткен, бек сөре айтықмы келеді, маға ебергендер, телефон көтір көргенмін, қайғадыр зат еткен, бек көп зат еткен, и ноғайын байлан көрсіпеге. Мені мұнда язылған көтірінесі қарай қосаңыз мені. Атлар, тұқымлары, кімдер екен? 12 автор қатынасқан. Қатынасқан сонда. Ноғайлардың құлықларын қалай елққанлар Парижде? Бек әру мені мен саға бергемін. Қарарсын ішінде қайтып, мұнда бір кішкі передачаның ішінде оны айтып болек туын. Қайтып қош көргіндерін, қайтып бірема көтірі әлемет етіп, ноғай зат екен көтірісті сұрап, көтірістен етіп. Біз көрсікөмі саулай байлығымызды ару. Саулай деп тұттану көрсікөмі байлығымызды. И мұна суретшілер көтірісті соқ бір ноғай темамын байласып, соны көрсікөндерін. Ашы бізімі телеқараушыларды шақырамын, келіңіз мұна немізден қарияғыңыз оң бір кішкі кесегін.
Шілле айының басында Франциядың бас қаласы Парижде айтулы ноғай суретші Сыраждин Батыровтың сонымен біргесіне ноғай маданиятының иконы Манелі көрсетуі ашылды. Оның ашылуында Россия Федерациясының дипломатлық көбі, соның санында Россиялық елшілігінің тамадасының борышларын толтырушы Александр Зизулин, Россиялық маданиятының емлімісінің орталығының тамадасы Константин Волков икон Россиялық елшілігі ортақшылық етті. Сыраждинның янғосағы Аклия Шахмурадованың айтуына көре, еңде манелісі бүгін Сыраждинның құлықларының янында тең болып, оның достары оқушыларының құлықларды тізілген әділер. Юрий Бабекович, мне Сыраждин Батыровтың құлықларын манелігі, оның ар-яқлы өнерлін, қайсияқты ғаранда да ноғайдың саулай маданиятына кіріскен үлесі ақында біз айтамыз, ашықлаймыз, оның көрсетпеді шалысамыз, сөйлі тек Парижде ту, Европаның басқа қалаларында да оның көрсетулері озадылар. Қайтып танысқасызды, қайтып айқасқасызды, қайтып мне сіздің достылығыңыз қайтып беркігенді? Мен институт құтылған заманда, құтылатырған заманда темам ағаман. Сон оғайдың изобразительное искусство дейді, сон оғайдың байлығын әтпеген. И Махачкалада икон форум болды студенттерін. Сонда маға руководителім айтты, подготов әзірле доклад әрбетін оғайдың. И сонда нәтеш көрсетірсін өзіңді. Ашы мен де бір обычно қайтып болады. Біз ойланамыз, саулайын ойлар құры біздің районда, біздің ауылда деп тұрасында. Бірінші кере мен басқа аяқтан шыққан жоқпын. И бізде қыздар оқитын еді. Неде Дагестаннан, Терекли мектептен, екі бір ару ярық қай, яру қызлар. Альмира, Оля екеулері. Сонда әзірлеген заманда ұра айтты маға, Юре, анда бізім ясымыз бар, ұрару, сонда танысыңыз тай, ода созатпан қаршы егеді. Оннан басқа менде танысылар бар еді, мында Култаева, Анвар Бекіне, атам маны құлғаттаны, сонда айтты кеңіз, патам Ананиев деп музейде кезлерді күтірсін әрбітін еттінде, и бастып, неден выступат еттім, Махачкалада. И сонда таныстым қайды яру күнерімі. Адамлер қысқа аяқлар ол заман. Нарбике, Муталапова. Тағады бік көп күнер орда оқитан әділдер. Ноғайдың интеллигенциясы ол заманда ясады. Сол заманда баслайды вапше деп қарасаң. Сол заманда байланысқан көтір саулай икон ноғайдың байлығын көрсетіп. И сол сөйлестікті мен бастып нәе бардым. Кездерға музейлерді қарт соқтым, зарисов қареттім. И сөйлесіп Култаевке үйіне кегемен, Навайты кеште үліден соң Сыраждинмен сөйлесіп күмін керек танысырыз. Келден ау, яс-яс, бүйрашаш танысып, сондан басладық. Сонын сөйлеп басладық, екеуміз маға энциклопедический несі білімен Навайдың ақынан бек көп, сонында қарадында мен аз біледі екемен. Ашы қай дейді? Ашы не тип осаң мен әртен келейім, Тарумовкада тұрады. Әртен келейім, и біз екеуміз айланып шығармыз ноғай нәрге көрістірмен сағады. Сонда тағада бір-екі ноғай бекіне адамдармен таныстық. Әртенгі келді нау дорбасы қолында аш үр барақ. Заман қай дейді, менде фотоаппарат, зарисовка етпе, затлар әзір. Сондан кеттік, бір ема айландық, саулай ноғай шөлді айландық ауылардан. Болатанты бір машинде ең соқ, автобус едік, бір ерде бір яу, сүйті. Менде бек ашуылы болып кетті, бек көп затларым зиян болған, айтық мүгемейді затты так. Құры одан тұтты, саулай әткен затларым суға кетті деп, сөйтіп болады. И мұна әнем қаған құры бір кішкен екен, атамнан блокнот алғаным, мен зарисов кетпе, мұна қарама болақсыз, мұнда көтір саулай Сыраждин қолыман әткен затларды бар. Көрдім байлығын, бүк көп зат бар еді, ар бір үйді
киім, ескі киімлер, оннан мүлет киімлер. Мүлет киімлер біздің. Оннан саулай мына сөйле көмістен етіледі, саулай түстіме белуге дік көп затлар бар. Көріп, сордык, картке соғып, орман сөйлесіп, нетіп, күдірік ішімге саулай толтырып алып кедім мен оннан. Сөйтіп. И ондан соң үнеміз басланды. О да келді бізге, шақырды мен мында, келді. Соңында науы бек білетен зат неді, өзі тігетен еді. Өзі пішетен еді, өзі ойнайтан еді, өзі ерлайтан еді. Күдір зат соңында ақыртан ғылайсын, байлығын оның еп ек, саудыр бек байлығы. Ариақлы өнерлі. Ашы күдір затты. Біраз соғыстып талдық, мен өзімге тартатаным, қой давай бізім ноғай. Неді көрістік, сөретлерін ердік. Ана онды еті танеді, мында көтір яқы еті танеді. Оның ішкі байлығы, ішкі дүниясы, ішкі зегенлігі, Юрий Бабекович, тек біздің мүлетке ту басқа қоңысы, қардаш мүлетілерге де еткен, не десеңіз, мына кітабының ішінде біз көреміз, әлемет киімлер, басқа мүлетілерінде киімлер бар онда. Ашы нау бек өзі білет әне көтір затты. И басқа мүлетілерге, ансамбльлерге нәтіге танеді. Эскиз етіп, өзі где-то кірісіп, тігіп, сөйтіп еті танеді. Менде тұратан еді, анам кішкі ястеп атып, тұратан еді, келсі сұрамайды. Біреуден де кел үйіріп, дорбасын тасылайды. И атаммен сөйлеседік, беламын, қарындасым, ода музыкант, икон бек білетен сонмен. Фатима оның несінде балаларым төңірегінде айланып, оларға да бір шығы ерлар ерлап нетіп, бек көп өзім бейімде ол беретін еді. Сонда біз бір шынеткен заманда әйелімізбен бір балалардың ақынан кітап шығардық. Сонда атам айтты, сыраждейм, сен сөйлік қартлардан, ұртқалардан қарап, ана беттен қарашы ұзатларды. Балалардың несі ек бізде қайтып болатанды, бізде балаларға ерлар. Бала ерларды. Соны болақ болса, жиыш, маға керіс, мен қарарман бірге екеуміз. Соны бірінші кейін замада анауға келіп, Бабек Асқады үшін ауын қарарман нағады жейінде. Ай, сау, ол ент-ент әнді бар деп көтірісінде, соман, и сау, мына балаларға не шығарды. Кітап етіп те жазбаға да бек ұстайды. Болаттан тәдімге Алла берген күтір яқтанды. Сонан етті де, онан етіп, сол айттым да бастып, Дагестаннан қысқа аяқлар, Самат Алапова, бек көп неткен, солар сыраждин ансамбль создават еткен. Айлан айдап. Соны неттіктік, мен барып бірінші, оның сын айтым кеңістім, да бізге, солар бізге келіп, концертім, әнесім, бір икон байлығын оғайын көрісті, өктем етіп. Байрам етті. Байрам етті. Мында біз естіпеймістік, домбыра не дейін, сонда... Бізі йойылған. Сонда йойылған, йойылған ең мұтылған. Йойып деп болмайды, оны яңыдан шығақ сөйлі көр, көп бізім яслар домбыра ясайдылар, өздері ойнайдылар, мұны әкім асау не ұр, күтір көрсетті, байлығын йойып болмайды оны. Просто мұтылып қаған, и созат көтірілді. Сонды мұны кегенлері бізге бек көп мәне болды. Біз өттен де мұнда көтеріліп, не еттік біз. И со кеген мұны мұнда біз айланып келдік те, тұрып, сонды не тұтан еді. И өзік ойнап, өзік салай режиссері, ведуші еді өзік. Айтаманда сонды бек не... Бек бай адам еді. Ақшаман тұл несімен, ішкі еруімен бек бай адам еді. Сол неміз басланды, достылығымыз. Мен анда баратаным, о мында келетен едік, мында кесе көтірісі ауларға кіріп, көттірісінде нетіп, музейлерге келіп, оны выставкасын еттік біз мында. Мұны әкім Кадрия өлті, как раз сол заманда келді. Нау яңғы құлық язған еді, яңып, оны бір шығы, мұнда келіп музейді икон выставка еттігі оны. Сөйтіп,
танысып, и бик өкініш ертегетті көп зат етпей олегады. Сөйлет аға да қайтып айтқым келеді, мұны не бар сөйлет. Фонд возрождения тогда Ногайской культуры Лена Уразакаева, Володя Уразакаев, уларет кем со это мне ктапты со шығардылар көтерісті жиылып көтер яқтанды новый версия шығардылар и мына Парижде бонзат айтқым келеді қызына пішесіне әйеліне саулай да күйеуі де мен білемін еткен солар мына диарон етіп Салай Ноғайдың байлағын көшкөнеріне көтіріп, сау болды байтық мұдыледі. Мұны сейірі сол бір адем бары дүниада яшайтан Ноғайларды бұңғы күнде яшудан тайған үшінде біріктіреді соту ма? Бұңынде бұл үшінде оның құлықлары, оның байлығы, оның жиғаны, оның қолман еткені халықты бұғын бұл үшінде біріктіреді. Сонды болып біз сөйле өкінеміз оның жоғына, и қуанамыз сонды бізді әдем болған сонды ене сөйтіп өнеттік біз. Мне мұнда бір әлемет затты алып кесіз, сосында кішкене кейбір. Сонды мен өзім бұл үсіне өзі қолымын тіккен оны. Естелікке қалдырғансыз? Шын қайтты қалдырып кеттім, аға юрен ауысаған етерсін. Дорбан оғай, ноғай дорбан ауысан дей. Икон байлық? Икон байлық ода. Оны Фатима верім айтқан. Айтпа керек Фатимадың книгасында кетілген әнді кітабын. Фатима Карасова, Канокова бұңғы күнде Россияда саният әлімілерінің еңде яс доктор деп саналады. Көплеген құлықлар еткен. Оға да өз үлісін мұне сізің ісіңіз, сұраждиының ісіңіз әлбетті. Бір себебін еткен бұр, ол Фатима Ноғайдың бұрынғы кеймлері, бұрынғы басқа кетан, бүрклері, қайдам бар ызатлары, өрнеклері Фатимада сұзатларман қарлейді, мейкон құлық язған олды. Фатима ше сөк сұраждин соға біріне берген. Бізім айелімізді білесін сен, атамыз, Ноғайдың байлығыман, Ноғайдың көтірі саулай көрсіпеге бек сүйетан еді, өзді көп язған. Газетте де шығады, книгалар да шығады. Фатима сол заманда белгіледі затполяған. Қой дедім, қысқая қолын құлығы туына суретпен. Папа, сенде мен боляқпан деттік, и сұраждейін қойына кіріп, соны тыңлап отыратан еді. Наусу ерларды ерлайтан еді ғой, оның өтпейтан еқ. Белы мән көп заттар язған, белыға да тоже помағы. Себебін еткені? Айтаман да бек көп келіп, өзі мәні кішкен еке болып, болатантан оғайда өнет таслайды. Семе дейтті қайтып болып. Орлығын таслайды? Орлығын таслайды. Со орлығы сөйлі яңы, со заманнан маға да бек көп берді, қайтып айтпа болияқты мен. Біз бетте көп зат мұтылған еді. Соны жиып сөйлі, яңы сөйлі нет ятырмыз біз аны. Мүлеттің байлығын, мүлеттің әсі. 50-55 ел артта ол жиып басылаға, мүне 50 елдің ішінде ел яңырар дейді, мүне сөйлі қыдырып үзілеп басыласаң, сандықларда бір затта қалға еқ бұр, заманда жиып. Сандығын мен айтайым қай дейді, мұнда бізде көп болған. Бізде қалым не деп беретен еттік, Ноғайда сонды не болған. Айтып сөйлек, айтпаға да мен қартылардың ескемен сандықлар бек көп болған. Аш заманда күттірісі де ауыстырған сатқанда ек, ауыстырып әйелін көтірмеге, әйелін сау қалдырма, созалтар көтіріп шашырап кеткен. Сау болыңыз, Юрий Бабекович, келгеніңізге, Надия Алимензатларак келгеніңізге, көрсеткеніңізге, хаварлағаныңызға Аллахтан болып тезден бізім қараушыларда, бізім адамларда, бізім галереямызда сол затларды өзіміз барып көрерміз деп сенемін. Thank you.
Бізім теле қараушыларын есінемен салама, бұғым бізде қонақта Қараша Черкес Республикасының сыйлы суретшісі, Черкес қаласының суретлеу мектебінің тамадасы Юрий Баубекович Карасов. Мен болсам сізден аманласамын, айтқандай көрсеткендей, игі сылтауларымыз көп болсынар. Яқшылық паңалыңыз.